Bealaí chun Oibre ag Lorg Oibre. Tá go leor tacaíochtaí agus scéimeanna a bhaim chun carú leat teacht ar obair. Níl an seo a lenas ach cuid de na tacaíochtaí a cuirimid ar fáil. Jobs Ireland. Is é Jobs Ireland or servís ar líne séir an eisce chun carúla daoine poiste áil agus chun carúla fostóirí a nasca leis na daoine carta. Tacaíochtaí ag an obair. Tá tacaíochtaí ag an obair ann nuair a aon tú obair. Áirítear leo seo, íochaíocht tailig Oibre, íochaíocht cúnamh tithiíochta, an scéim náisiúnta cuairim lenaí. Tacaíochtaí féin ostíochta. Tá tacaíochtaí féin ostíochta do gcuoine ar mian leo an ghnó féin a thosú. Áirítear leo, lúntas faoin tríochta gar héirme, lúntas faoin tríochta ile ar obair, Jóntas tacaíochta faoin tríochta. Má tá sima agat in éon ceann de na tacaíochtaí atá feice agat, is féidir leat iad a phlé le hiifigach chun carú leat cinenne a dhéanamh faoi cad is feardait.